Viienda teemana mikromaailma füüsikas tuleb meil vaatluse alla selline nähtus nagu radioaktiivsus. Küllap on paljud seda sõna kuulnud ja küllap paljudel tekitab selle sõna kuulmine ainuüksi külmapärinaid. Aga siinkohal oleks siis sobilik lahti rääkida selle asja olemus. Aga enne kui me saame hakata rääkima radioaktiivsusest, peaksime me rääkima sellisest mõistest nagu isotoobid. Võtame ühe maa peal kõige levinuma keemilise elemendi, milleks on süsinik. Kui nüüd uurida erinevaid süsinikuaatomeid ja täpsemalt siis erinevate süsinikuaatomite tuumasid, siis loodusest võib leida üsnagi erinevaid süsiniku variatsioone. Lõviosad looduses esinevatest süsinikuaatomitest on sellised, mille tuumas on 6 prootonit ja 6 neutronit. Aga samas võib loodusest leida ka selliseid süsinikuaatomi tuumi, kus 6 prootoni kõrval on selles tuumas näiteks hoopis 7 neutronit või ainult 5 neutronit. Neid variatsioone on tegelikult veel. Mitte nüüd just lõpmata palju, aga ikka rohkem kui 3. Kui me nüüd vaatame nende 3 erineva tuumaga süsiniku aatomeid, siis nende keemilised omadused on identsed. Ehk siis keemia seisukohalt on kõigi nende 3 aatomi puhul tegemist ikka sellesama süsinikuga. Kui aga hakata võrdlema nende aatomite füüsikalisi omadusi, siis need on erinevad. Erinevad on, eks ole, aatomi mass, erinevad on nendest aatomitest moodustatud ainetüki tihedus, näiteks sulamistemperatuur, keemistemperatuur on erinevate kombinatsioonidega aatomite puhul erinevad. Ja sellepärast, kui me räägime füüsikas mingisugusest aatomist või täpsemalt aatomi X tuumast, siis tuleks alati ära tuua seda tuuma kirjeldavad 2 arvu. Seda arvu Z nimetatakse tuumajärjekorra numbriks ja see määrab siis tegelikult ära, millise keemilise
elemendiga on tegu ja arvu A nimetatakse massiarvuks ja see määrab ära siis selle, mitu osakest on tuumas kokku. Ehk siis see massiarv on siis prootonite arvu ja neutronite arvu summa. No, võiks öelda ka siis nii, et neutronite arvu saame, kui massiarvust lahutame järjekorranumbri. Ja olgu rõhutatud, et iga konkreetse aatomi puhul on nii järjekorranumber kui ka massiarv täisarvud. Ehk siis võttes nüüd arvesse selle teadmise, võime me siis kirjutada eespool toodud 3 näite puhul välja 3 süsiniku isotoobi valemid. Eks ole, 6 prootonit ja 12 tuumaosakest. 6 prootonit ja 13 tuumaosakest ja 11 osakest. Aga selle asemel, et öelda C612, võib öelda lihtsalt süsinik 12 või C12, eks ole. C613 on süsinik 13, C611 on aga süsinik 11. Ja olgu siis veel kord rõhutatud, et keemia seisukohalt neil vahet ei ole, küll aga on erinevus füüsika seisukohast ja üks koht, kus siis see erinevus kõige ilmekalt välja tuleb, ongi siis tuumade stabiilsus ja mittestabiilsete tuumadega kaasnev radioaktiivsus. Samamoodi 19.–20. sajandi vahetusel avastati, et teatud aatomite, teatud isotoobid muunduvad aja jooksul teiste keemiliste elemendi aatomite isotoopideks. Ja selle muundumisega kaasneb erinevate osakeste paiskumine ainet ümbritsevasse keskkonda. Seda osakeste paiskumist võikski nimetada ka kiirgumiseks. Ja neid osakesi, mida siis ainest välja paisatakse, on 3 liiki. Neid liigitatakse siis kreeka tähestiku esimese 3 tähe järgi vastavat alfa-kiirgus, beta-kiirgus ja gamma-kiirgus. Ja kui hakati lähemalt uurima, et mida üks või teine kiirgus endast kujutab, siis alfa-kiirgus kujutab endast heelium-4 aatomi tuumi. Neid heelium-4 aatomi tuumi nimetatakse ka alfa-osakesteks, ehk siis järjekorranumber on 2 ja massiarv on 4, ehk siis sellises tuumas on 2 prootonit ja 2 neutronit. Beta-kiirgust uurides
jõuti arusaamisele, et tegemist on negatiivse laenguga osakestega ja kui siis need osakesed tuvastati, tuli välja, et tegemist on elektronidega. Elektroni laeng on -1 ja nii ka siis see elektroni tinglik järjekorranumber on -1. Kuna elektroni mass on prootoni ja neutroni massist mitu tuhat korda väiksem, siis elektroni massiarv on 0 ja üsna sageli nimetatakse elektroni ka beeta osakeseks. Ja kolmas tüüp kiirgust, mis siis kannab nime gamma kiirgus, tegemist on siis väga lühilainelise ja seetõttu siis ka väga suure energiaga elektromagnetlainega. Ma joonistasin selle gamma siit täitsa teises suunas selle tõttu, et gamma kiirguse tagajärjel aatomi tuum ei muutu, ehk siis ei toimu ühe aine ühe keemilise elemendi muundumist teiseks, vaid see muudatus on seotud tuumasisese energia ümberjaotamisega. Aga nii alfa kui beeta kiirguse puhul leiab siis tõepoolest aset ühe keemilise elemendi muundumine teiseks keemiliseks elemendiks. Kui paari sõnaga nendest alfa, beeta ja gamma kiirgusest rääkida, siis kõige ohtlikum nendest kahtlemata on gamma kiirgus, sest selle tõkestamine on väga keeruline. Tuleb ehitada väga pakse betoonseinu või veel parem, kui sinna betooni sisse panna ka näiteks pliiplaate, mis seda gamma kiirgust neelavad kõige paremini. Alfa kiirgus seevastu on kõige ohutum, kuna osakesed on suured, siis nende liikumiskiirus ei saa olla teab kui suur ja sellist alfa kiirgust muudab kahjutuks juba kõige tavalisem paberileht. Beeta kiirgus jääb siis nende kahe vahele, aga ka seda beeta kiirgust võiks pidada suhteliselt ohutuks. Nimelt beeta kiirguse peatab peaaegu täielikult fooliumpaber, nii et Eesti kunagisel peaministril Andrus Ansipil oli tõesti õigus, kui ta soovitas kanda fooliummütsikest või fooliumit mütsi sees, sest et see foolium tõepoolest peab kinni nii alfa kiirguse kui beeta kiirguse ja gamma kiirguse vastu temast abi ei ole. Aga tulenevalt siis sellest, et ühe aatomi tuumast hüppavad välja alfa ja beeta osakesed, on siis lõpp-produktid erinevad ja on siis sõnastatud reeglid, mille abil saame siis kirjeldada alfa ja beeta lagunemisel aatomituumaga toimuvat. Nii et kui mingisugune tuum on alfa aktiivne, ehk siis ta kiirgab endast välja alfa osakese, ehk siis selle heeliumi 4 aatomi tuuma, siis tekkiva tuuma järjekorranumber on lähtetuumaga võrreldes 2 võrra väiksem.
aga massiarv erineb 4 võrra. Pange tähele, et kui te liidate kokku tuumaosakeste arvud alguses ja lõpus, siis te saate täpselt sama tulemuse. Ehk siis radioaktiivse lagunemise korral muutuvad küll ühe keemilise elemendi aatomituumad teise keemilise elemendi aatomituumadeks, aga tuumaosakeste ehk nukleonide arvud selles protsessis ei muutu. Beeta-lagunemine oli siis, kui aatomituumast hüppab välja elektron. Te kuulsite õigesti. Ma ei vääratanud. See elektron hüppab tõepoolest välja mitte aatomist, vaid aatomituumast. Ometigi me ju teame, et tuumas on 2 liiki osakesi. Need on prootonid ja neutronid. Kui nüüd asetada kõrvuti kaalukausile prooton ja neutron, siis me märkame, et prootoni mass on õige pisut neutroni massist väiksem. Nii õige pisut, et selle massi erinevus langeb peaaegu kokku elektroni massiga. Ehk siis me võime tinglikult endale ette kujutada neutronit kui prootonist ja elektronist koosnevat süsteemi. Eks prooton, järjekorranumber on tal 1 ja massiarv on 1. Elektronil järjekorranumber -1, massiarv on 0 ja neutronil siis, eks ole, järjekorranumber 0 ja massiarv 1. Ehk siis, kui toimub see beeta-lagunemine, siis üks neutron aatomituumas laseb välja selle elektroni, mis tinglikult tema sisse vangistatud on ja muutub prootoniks. Nii et tõepoolest, ehkki aatomituumades ei ole elektrone, vaid on prootonid ja neutronid, hüppab beeta-lagunemise korral aatomituumast välja just nimelt elektron ja selle tulemusena siis suureneb tuumas sisalduvate prootonite arv 1 võrra, aga kuna neutron muutub prootoniks, siis massiarv ehk siis osakeste arv sellest ei muutu ja nii on siis tekkival tuumal samasugune massiarv kui lähtetuumal. Ehk siis kui me kujutame nüüd ette, eks ole, seda perioodilisuse süsteemi, kus siis igas kastikeses on mingisugune keemiline element, siis alfa lagunemise korral hüppab see tuum perioodilisuse süsteemis justkui 2 kastikest
tahapoole ja beeta lagunemise korral liigub siis see tuum ühe koha võrra edasi. Nii et igal juhul pärast neid lagunemisi on meil tegemist uute keemiliste elementidega. Aga kui me loeme kokku, siis protsessis osalevad nukleonid ehk siis tuumaosakeste arvud, siis need on ühesugused. Ja siit saamegi siis minna edasi nüüd järgnevate näidisülesannetega. Kõigepealt siis näidisülesanne G, kus meil on siis öeldud, et meil on siis tegemist tuumaga uraan 238. Nüüd läheb siis meil vaja perioodilisus-süsteemi, mis meil on siin pihikukeses ka olemas. Ja näete, uraani järjekorra number on 92, nii et esimese asjana paneme siis kirja uraani isotoobi valemi, nii et see on siis järjekorra numbriga 92 ja massiarvuga 238. Meil on öeldud, et tegemist on siis alfa aktiivse osakesega, mis tähendab siis seda, et selle uraani tuumast hüppab välja alfa osakene, ehk siis 2 prootonit ja 2 neutronit. Ja selle tulemusena siis järjekorra number väheneb 2 võrra ja massiarv 4 võrra. Ja nüüd otsime siis üles perioodilisus-süsteemist kasti järjekorra numbriga 90 ja näeme, et tegemist on siis keemilise elemendiga, mille nimeks on toorium. Siin on teine ülesanne veel. Jutt on siis toorium 231. Ehk siis see on see sama toorium keemilises mõttes, aga kuna siin massiarv on teistsugune, siis füüsikalised omadused sellel toorium 231 on siis teistsugused. Tooriumi järjekorra number oli 90. Siin on siis 231 tuumaosakest ja meil on teada, et tegemist on siis beta-aktiivse ainega, mis siis tähendab seda, et tuumast hüppab välja elektron ja selle tulemusena siis järjekorra number suureneb 1 võrra, aga massiarv ei muutu ja perioodilisuse süsteemi pilku heites näeme, et tegemist on PA-ga, see on siis protaktiinium. Nii lihtsad need ülesanded ongi. Ka järgmine näidisülesanne ei ole oluliselt raskem. On siis ülesanne H, kus siis küsitakse, millise tuuma lagunemisel tekivad liitium, 6 ja elektron. Meie käest küsitakse, et milline on lähtetuum, kui tekivad elektron ehk beta-osakene ja liitium 6, on ju, liitiumi järjekorra number on 3. Kuna, eks ole, osakeste arvud paremal pool ja vasakul pool peavad olema samad, siis sellise ülesande lahendamisel peame me kokku liitma mõlema osakese järjekorra numbrid, -3
ja +3, -1 ja +3 annab siis vastuseks 2 ja peame liitma kokku massiarvud ja saame vastuseks 6 ja nüüd tuleb siis perioodilisuse süsteemist otsida üles element, mille järjekorranumber on 2 ja see on siis heelium, nii et heelium 6 laguneb siis beeta lagunemise käigus elektroniks ja liitium 6. Peab ütlema, et see heelium 6 on tehislik element ja loodusest, tehislik isotoop ja looduses teda, ma ei tea, kahjuks või õnneks leida ei ole. Järgmisena peame siis tuvastama, et millisest tuumast tekivad alfaosakene ja plii massiarvuga 206. Muideks, plii on siis järjekorranumbriga 82 ja tema on tõesti viimane element, millel on stabiilseid tuumi. Kõigil järgmistel keemilistel elementidel on kõik isotoobid radioaktiivsed. Pliil on olemas isotoope, mis radioaktiivselt ei lagune. Aga põhimõtteliselt sama protseduuri, mis me tegime läbi beeta lagunemise korral, peame me läbi tegema siin. Eks me peame kokku liitma massiarvud, järjekorranumbrid ja massiarvud. Eks need on siis vastavalt 84 ja 210. Ja nüüd peame siis, selle järjekorranumbri järgi leidma perioodilisuse süsteemist elemendi järjekorranumbriga 84 ja see on poloonium. Nii et poloonium 210 laguneb siis alfaosakeseks ja plii 206. Ja antud ülesannete juurde kuulub veel ka kolmas näidisülesande tüüp, kus siis küsitakse, et millisel muundumisel tekib ühest keemilisest elemendist teine. Lähteelemendiks, on meil siin öeldud neptuunium 237 ja saadus pärast lagunemist on siis protaktiinium 233. Selle nutikamad juba näevad peale vaadates, et massiarvus on vahe 4 tükki, mis tähendab seda, et tegu on alfa lagunemisega, aga näitame kohe ka rangelt, et see on alfa lagunemine. Neptuunium, kus ta meil siin on järjekorranumbriga 93, protaktiinium järjekorranumbriga 91. Ja kuna vasakul poolel ja paremal poolel peab olema nii sama palju prootoneid kui sama palju neutroneid, siis peame leidma, kui palju erinevad teineteisest vasakud ja paremad pooled. Ehk siis 93 miinus 91 on 2
ja 237 miinus 233 on 4. Ehk siis tõepoolest tegemist on alfa osakesega ja alfa lagunemisega. Ja ka teine küsimus vajab vastamist, kus siis vask 66-st tekib tsink 66. Selle vase järjekorra number on 29, tsingil 30 ja küsitakse, et mis siis veel tekib. Ehk siis jällegi otsime osakeste arvu erinevust vasakul ja paremal poolel. 29 miinus 30 on -1 ja 66 miinus 66 on 0. Ehk siis tegemist on elektroniga või siis võib kirja panna, et tegu on ka beta osakesega, nii et see vask 66 on beta aktiivne ja niisiis temast see tsink 66 tekibki.